Oqimageq. Qasoqqaralunga suliffinni angerlarlungalu nerisassioriarlunga TV isiginnaalissillugu qiviaraluarakku soqutiginngilara. Aasimmi aasiit aallakaatitat taakkua. Allamik aliikkutassarukkama sanginniittoq atuagaq ikinngutima innersuunnikuusaa qiviarpara. Tunniuteqqaarmaguli soqutiginagu nerriviup qaavanut igerruusaannarlugu iginnikuuara. Maannali TV-kkut aallakaatitat aasimmi aasiit taakkuusut soqutigiunnaarlugit maanna ikinngutima atuagaq innersuunnikuusaa atuassallugu qupperpara. Sunaaffaana taama nuannertigisoq. Soormi aasiit una aamma soqutiginagu igerruusaannarsimagiga. Atuakkami tassani eqqartorneqarpoq angut ukiut amerlasuut inuiaqatigiinnut mattulluni inuusimasoq. Qanorlu ililluni inuiaqatigiinnut oqallasaalersimatigalunilu ajorineqalersimatigisoq. Naggataagullu inuit qatsullugit inuppassuarnut inuartunngorsimasoq. Atuagara pissanganarmat misigiitsoorsimavunga. Atuarniarlungami misigilerpunga qasusorujussuanngorsimallunga. Nalunaaqutarlu periarpara taavaana unnuami marlunut pingasunngortoq. Innartariaqarpunga. Kigutigissakutsoorlungalu innarpunga. Sivitsunngitsorlumi sinilersimavunga. Sinilertorsimallunga tupaatulerpunga igaffinni passussisoqarpaluttoq. Nalunaaqutaq qiviarpara. Pingasunut marlunngortoq. Nalunaaquttap akunnera ataasarluinnaq sinissimavunga. Eqqarsalertorpunga suna pillugu nalunaaquttap akunnera ataasarluinnaq sininnerlunga. Igaffimmi passussisoq nipaaruppallappoq. Anersaartorpalualu kisiat tusaalerpara. Anernera ima soorlu qanitsigaaq soorluluunniit attorsinnaallugu. Ingeriaraluarpunga ajornaqaarli. Nikissinnaajunnaarsimavunga. Oqimagernialernarpunga. Tusaasinnaasara ataasinnaajunnaarpaluppoq. Uanga eqqannguanni anersaartorpaluk. Igaffimmilu passusserpaluk. Oqimagiutikka marloorpalulernerlutik. Saninni anersaartorpaluk tupannaqisumik illapalaarpaluttoq tusaavara. Sulili nikissinnaanngilanga. Igaffimmilu passusserpaluttoq tiguserpallariarluni arriitsunnguamik aggerpalulerpoq. Arriitsunnguamik nuiartorpalulerami illapalaarpaluttarpoq. Nuigamilu takusinnaavara assaata aappaani qillaallattartumik tigummiaqartoq. Tamarma kuuttuinnanngorsimavunga. Malugisinnaavungalu aamma qiiasorujussuullunga. Maluginiarlualerlugu paasilerpara sunaaffaana suunersut saninniittut anersaartorneranik qiiallunga. Anernera qanga tipinnguarsi. Takusinnaanngilara. Kisianni anernera tusaasinnaallugulu naamasinnaavara. Angut inna matup saninnguaniittoq qiviarpara. Nikinniarsuaraluarpunga nikissinnaanangali. Qungujupalaarluni isigaanga. Isilerfii qangami tassa qerninnguarsi. Tigummiaa qillertuinnaq paaserusullugu qivialeriallariga. Savik ippassaammat ipissarnikuusara tigummiaraa. Qungujupalaarsimavoq saassussinissaminullu piareerluinnarsimalluni. Aatsaat taama inuuniarnermik naalliunnartigisumik. Aatsaat paasilerpara inuuneq qanoq erlinnartigisoq. Soriarsinnaanangali anerneq innalu angutaagunartoq matup saninnguani nikorfasoq isigaakka. Anerneq nillarinnaq saninnguaniittoq anersaartorpaluttarpoq. Naggataagullu nipaaruppallariarluni siutima saninnguanut perpallalluni oqarfigaanga: Inuuninni iluanaarnamaarisat aavarput. Tunniukkumanngikkukku inuartut neqitit nerissavai. Soriarsinnaanangali naallioqalunga angutaagunartoq isussuttup inuartuuneragaa isigiinnarpara. Arriitsunnguamik nissuma illua kivippaa. Alloriarpoq. Nipilu saninniittoq isussuppoq. Ammarlutit uummatit nerissavaa. Ilukkerpunga, ilungersorlungalu nikinniarsarigaluarpunga soriarsinnaanangali. Nalulerpunga qanoq iliussanerlunga. Inuartoq alloriarpippoq. Malugilerpunga timera tamarmi nillertuinnanngorsimasoq. Timeralu tamarmi isugutammik sussaanngilaq. Qiiasorujussuuvungalu. Saninni anernerpaluk illapalaallattaalerpoq. Angutaagunartorlu isigisara soorlu qimmiup kamalluni qatimaattarnera tusaagiga. Arriitsoralaannguamillu ornerusaalerpaanga. Attorluinnalerlungalu tassanngaannaq oqileriataarpunga ingillungalu. Suli tupaqqavunga, timeralu suli taama isugutatsigaaq. Tassanngaannarlu kissarneqalerlunga misigigama napparsimasorujussuanngorpunga. Tupatsitaasimanermik timera tamarmi sajuttuinnaavoq. Qujanaqaarli inuuninni naalliutiginerpaasussaagunagara qaangiummat. Ima napparsimatigilerpunga allaat iisartakkamik nipaallisitsissutaasinnaasumik iisisariaqarlunga. Igaffinnukarpunga eqqarsaatigigaluarlugu tassani angutaagunartoq inuartumik taaneqartoq issasoralugu. Kisianni qujanartumik igaffik arriitsunnguamik nuigakku soorluli attorneqarsimanngitsoq. Qimaqqaarneratulli isikkoqarpoq. Oqiliallaqalunga iisartakkat iniakkakka amusarissamiittut tiguakka iisillungalu. Allatullu sapilivikkama napparsimmavimmut sianertariaqarlunga aalajangerpunga. Tunummut saappunga. Tunummut saakkaluanngilanga sunaliuna takuleriga. Oqimangiutima taassuma angutaagunartoq qungujupalaarluni isigivaanga. Assaanilu ippoq Savik oqimangerninni tigumiaa. Susinnaajunnaarluinnarlunga isigilerpara. Qungujupalaarluni ornerusaalerpaanga. Qania oqaluppaluttutut illuni aalasarpoq. Tusaaniarsuaalerlungalu tusaalerpara oqaatsit marluk uteqattaarai. Kiisami nerilerpakkit. Kiisami nerilerpakkit. Attorluinnaleraangalu taama silarsuaqaraluanngilanga. Silattuaqilerpunga issiallunga assakka nissunnut pisissimallugit oqaqattaarlunga: Ajortip inuunera pivaa. Ajortip inuunera pivaa. Malugilerpungalu kiinnakkut aak koorusaartoq. Naluara susimanerlunga. Kisianni tassa aak kiinnakkut kuugaarujoorpoq. Attorlugu maluginiarileriallarakku niaqquma qaaniit tallunnut ikilersinerlunga. Tupangaarama avaalaarujussuarpunga. Avaalaarnermalu ilisimajunnaarnassaraluannik annaappaanga. Isiginialerpunga sinittarfimma iigaata teqeqquaninngaanniit aalasoqartoq. Isigillualerlugu takulerpara naalumiarsuk qiaatigaluni paarngunniarsarisoq. Tassanngaannaq qiviarpaanga naalumiarsuullu taassuma tungaanninngaanniit illapalaarneq siornatigut tusarnikuunngisaannagara tutsiuppoq. Naalumiarsuup nipaa qatittoriartulerpoq. Qatittoriartulerpoq. Naggataagullu allaat imatut qatittortigaaq allaat assersuunnarsilluni soorlu nanorsuup qatimaattarneratut. Arriitsunnguamik naalumiarsuk isigisara paarngulluni uannukarujuulerpoq. Suli tassa nipini allanngorartillugu. Qanillalluinnaramingalu aaga naternut kuussimasoq aluttulerpaa. Alullugulu illariapalaartarpoq. Malugilerparaasiit oqimaalliartoqqilerlunga. Naalumiarsuup kiisa tassa attorluinnarpaanga. Ikeralu kiinnanniittoq aluttulerlugu. Illariapalaartarnera amiilaarnartoq siutinni akisuasutut ittarpoq. Illariapalaarnera ilutigalugu nipi naalliunnarmik nipilik naalumiarsunniit tassannga anillattalerpoq. Taamaalisorlu sininniit tupaqalunga iterpunga. Sunaaffaana tassa qimmima toqqissisarniarlungalusooq kiinnakkut aluttorlunga itersaraanga. Toqqissiallaqangalu paasigakku sinnattuinnarsimallunga.